Is mise Pàdraig agus seo an cù agam, Seòras. Fàilte don ghàrradh bheag chas agam ann an Glaschu. An dèidh dha a bhith na bhùrach fad bhliadhnaichean, tha mi air a chur romham rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Tha dùil agam rudan a chur a dh'itheas mi fhathast, bho sìol agus a chleachdadh dhòighean organaigeach, cho fad 's as urrainn dhomh. Thugainn sìos Rathad a' Ghàrraidh, gu gàrradh Phàdraig. Tha flat agam le gàrradh ann an taobh an iar Ghlaschu. Chaidh an togalach suas aig deireadh na 19mh linn. A-muigh aig a' chùl, bha e air a tiormachadh nigheadaireachd agus bha gual ga stòradh. Tha bliadhnaichean on a chuir duine làmh air a' ghàrradh, mar sin tha mise an dùil a dhol an sàs ann agus ath-bheothachadh. Mu dheireadh thall, tha an gàrradh seo a' coimhead àlainn, a' taomadh le rudan leithid luibhean, lusan, craobhan agus flùraichean. Agus tha a h-uile càil a tha seo a' fàs ann an tèarmann beag àlainn, teis-meadhan a' bhaile mhòir. Beag air bheag tha mi ga dhèanamh nas fheàrr, agus tha mi ag ionnsachadh an t-uabhas mu obair ghàrraidh fhad 's a tha mi a' dol. Ach cha robh iad daonnan cho bòidheach ri seo. Tha e a' coimhead sgìth is rothlach. Tha seann dèilean fiodha ann a tha grod agus fada o bhith sàbhailte. Bheir mi às do tè ìosal a' chiad char. Tha e a' grodadh, tha e grody, tha e sean, agus an aon trioblaid a th' agam, 's e nach eil fhios agam idir dè tha fo mo chasan. Chan eil ach aon dòigh sin fhaighinn a-mach ge-tà, agus 's e sin a h-uile càil a thoirt a-mach às. Agus na bodaich bho Eilean na Càisg, tha sibh gan aithneachadh. Cumaidh mi iad sin cuideachd. Agus a-nis, an lus na taibhse, lavender a chuir mi fhìn an-uiridh. Tha e a' tighinn gu buil an-dràsta. Deagh fhàileadh às. Ò. Ò, bodach eile, tha sin trom. Ò. Ò. Cò ag ràdh nach eil gàirnealaireachd math dhut? Cò tha feumach air gym? Chan eil mise. Ò. Ò. Tha an gàrradh air a dhol bhuaithe, ach tha an t-àm ann a-nise rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Ok, tha mi deiseil airson an obair cheart a dhèanamh a-nis. Feumaidh mi a h-uile càil a tha seo a dhol air ais an sin far a bheil an sgudal. Agus tha mi leam fhìn an-diugh. Cha tàinig duine gam chuideachadh agus ged a tha Seòras mun cuairt, chan eil esan gu mòran feum. Ach toiseach tòiseachaidh. Beagan bristeadh. Tha seo math dhut, tha iad ag ràdh. Get it out of your system. Tha e a' tuiteam às a chèile co-dhiù. Sin an adhbhar gum feum e falbh. 'S gu bheil e a' tuiteam às a chèile. Tha seo a' dol a dh'obrachadh agus duine ag iarraidh cluich golf? Air a chagnadh le Seòras, tha mi cinnteach. Tha tòrr sgudail ann, ach tha e coltach gu bheil àite flat ann agus 's e sin a bha mi ag iarraidh, so 's dòcha nach bi agam ri airgead a chosg air a' phìos seo agus bhiodh sin math. 'S e an duilgheadas le rudan mar seo, bheir iad a leithid de dh'ùine. B' fheudar dhomh tilleadh aige latha eile. Oh. Ok. Well, tha rud math air tachairt. Tha pìos slàn air tighinn suas. Tha e cho trom ge-tà, a chionn tha e bog fliuch, cha mhòr nach eil e cho fliuch 's a tha mo cheann fhèin an-dràsta. Ach tha mi toilichte leis a sin, a chionn tha e deiseil airson glanadh a-nis. Ach feumaidh mi sin a chur suas gu h-àrd. Agus airson sin, tha mi a' smaoineachadh gum feum mi caraid no dhà. Ò. Tha Tha seo math ge-tà, a chionn tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi a' faighinn air adhart. Beag air bheag. Deagh thoiseach tòiseachaidh. Nise tha mo charaid Teàrlach a' tighinn don ghàrradh. Tha e glè fhiosraichte mu obair ghàrraidh, agus tha mi an dòchas beagan chomhairle fhaighinn bhuaithe. So, Teàrlach, fàilte don bhùrach agam. Dè do bheachd? Tapadh leat. Uill, tha gu leòr a ghabhas dèanamh ris, ach ciamar a tha thu ga chleachdadh an-dràsta? Uill, feumaidh mi a bhith ag innse na fìrinn. Chan eil mi a' dèanamh dad sam bith, tha sin follaiseach. Thòisich mi an-uiridh, gheàrr mi sìos na rudan a bha a' fàs a-staigh seo, agus bha bamboo a' fàs far a bheil sinne. Tha pìos beag air fhàgail, tha e air tilleadh a-rithist. Ach tha e doirbh faighinn cuidhteas dheth. Chan e dad a th' ann ach dìreach a bhith ga thogail a-mach. So tha seo a' faighinn tòrr lus na grèine uaireannan. Sure. Mura bi tìde ro Albannach. Fhad 's gu bheil pìos a' faighinn deagh chuid grèine, faodaidh tu glasraich a chur an seo. Chan eil dragh mu dheidhinn sin. Is an talamh ceart math gu leòr, uill, math gu leòr, tha beagan crith ann, 's beagan gainimh ann, ach tha e measgaichte. Tha, chanainn gu bheil e searbh, a rèir 's na tha fàs ann, tha camellia an sin a' coimhead gu math fallain, agus 's toil leis sin talamh searbh, so, tha, ach gabhaidh sin leasachadh. Thòisich mi mar-thà, thug mi air falbh an deic sin, ach tha deic eile an sin agus tha e air a ghrodadh, tha e cunnartach. Tha mi ag iarraidh a thoirt a-mach. Bha mise a' coimhead ris sin agus a' smaoineachadh, am balla àrd a tha sin, tha e a' coimhead ris a' ghrèin, agus 's e a dhèanainn-sa leis, 's ann a chuirinn craobhan ubhal no rudeigin mar sin ris a' bhalla. Seadh. Agus bhiodh an uair sin am balla a' trughadh suas teas na grèine, agus bhiodh sin ag abachadh na, Ò, seadh, tha sin ga chuideachadh. Na measan. 'S e sin a dhèanainn-sa leis. Chan eil fhios agam an cuala tu riamh mu dheidhinn seo, agus tha biastagan beaga timcheall, agus tha iad air leth a' ghàrraidh seo cuideachd gu mì-fhortanach, agus chan eil iad a' dèanamh cron sam bith. Choimhead mi an-àirde air an eadar-lìon iad, agus 's e lawn shrimps a th' aca orra, agus a rèir choltais thàinig iad dhan dùthaich seo às na ficheadan, ann am planndan, ann am poitean à Astràilia. Sure. So agus tha iad a' leumadh, agus chan eil iad snog. 'S e ceist a th' ann, a bheil iad a' dèanamh cron sam bith? Mura bheil, dè an dragh? Na gabh dragh mu sin, bhon tha buannachd mhòr na chois dhan an talamh fhèin. Tha e a' toirt air an talamh a bhith tòrr nas fhallaine, tòrr nas beò, làn phoiteagan, biastagan a tha math, a bhios ga ithe sìos agus a' tarraing am maitheas às airson na lusan. Tòrr dhaoine a' tighinn gu gàirnealachd agus a' smaoineachadh, ò, feumaidh mi faighinn cuidhteas sin, 's iad a' cleachdadh an nuclear option. Chan ann mu dheidhinn sin a tha gàirnealachd. Tha gàirnealachd mu dheidhinn a bhith ag àrach beatha agus a' gleidheadh 's a' brosnachadh beatha. Agus mar as motha de bheatha a th' agad ann an gàrradh, 's ann as fhallaine a tha an gàrradh. Cha ghabhainn-sa dragh sam bith mu dheidhinn. Ok. Deagh chomhairle, a Theàrlaich. Nise, fhad 's a tha e an seo, tha e cheart cho math dhomh a chur a dh'obair. 'S e talamh meadhanach math a th' ann, feumaidh mi ràdh, tha beagan creach. Tha e dorcha, a bheil e fliuch? Chan eil, tha e a' draonadh glè mhath bhon tha thu air bruach an seo co-dhiù, so tha an uisge a' falbh. Tha poiteagan ann, frilisgean ann, agus tha fàileadh math dheth. A bheil? Tha. Chan eil fhios agam a bheil mi air fàileadh ùr. No? An tig thu? Fàileadh talamh fhallain, mar gum biodh. Bha thu ag innse dhomh gun robh camellia a tha a' fàs an sin, 's toil leotha a bhith a' fàs ann an àiteachan far a far a bheil e searbh, 's toil, agus mar sin, tha e a' coimhead gu math fallain. Rud eile a bha mi a' dol a dh'fhaighneachd, an seid sin, tha fhios gu bheil e ann an àite car àrd agus tha e gu math doirbh obrachadh leis, agus tha e a' mhullach, tha e a' grodadh. Sure. Och, bha mi a' tomhas far a bheil e a' suidhe, agus tha e 2 meatair agus meatair gu leth. Agus bha mi a' coimhead an-àirde air an eadar-lìon taighean-glainne, agus bha mi a' wondering, am biodh e sàbhailte sin a chur suas an sin? Ò, bhiodh, bhiodh. Fhad 's gu bheil deagh bhun-stèidh agus gu bheil e air a cheangal ris a' bhun-stèidh, cha ghluais e. Agus bhiodh e gu math buannachdail dhut taigh-glainne a bhith agad. Gu h-àraid airson sìolagan glasraich a chur agus àrach mus cuir thu a-mach iad. 'S e buannachd mhòr, mhòr, mhòr a th' ann. Nach robh mi ag ràdh gun robh mi feumach air caraid gus am pìos mhòr seo a thoirt air falbh? Ach 's fheàrr dhuinn a ghearradh na dhà phìos an toiseach, oir tha e cho trom! 'S e seo a bha a dhìth orm, dìreach cuideigin a dhèanadh seo dhomh. Tha e gam bhìdeadh. Tha e a' dol troimhe mar sgian ann an ìm air a leaghadh. Chan eil. Tha e cho furasta. Bha e nuair a rinn mise. Sin an aon rud a chanainn. Okay, a-mach à seo. Ramsay, eat your heart out. Thug Teàrlach misneachd dhomh a bhith a' togail orm. An ceann beagan mhìosan, bidh an t-àite seo làn dhathan agus, tha mi an dòchas, glasraich. Gabhaidh mi a chomhairle agus gheibh mi rudeigin a neartaicheas an ùir. Anns an Òban, tha m' athair daonnan deònach a dhol air splaoid sa bhàta. Tha sinn a' dèanamh deiseil leis a' bhàta, tha sinn a' dol sìos taobh Eilean Èisteil, gus feamainn a thogail airson a' ghàrraidh agam. Agus tha e caran fuar, ach chan eil an t-uisge ann. So bidh seo math, nach bi, Seòras? Ciao. Tha sinn a' togail feamainn far a bheil an àird a' tighinn, agus tha seo marbh mar-thà. Ò, tha iomadh clachan an sin. Seo math airson a' ghàrraidh. 'S ann uabhas, yeah. Sin gu leòr. Chòrd siud rinn le chèile. Bha daoine a' cleachdadh feamainn mar fhoghar fad linntean. Tha e làn eileamaidean a chuidicheas lusan gu fàs, agus chan eil aon nì ann a chuireadh galar air planntaisean. Nì an làn-barra seo feum dhan ùir agam. Air ais aig a' flat, tha Teàrlach a' dol gam chuideachadh le na planaichean. Sin an taigh. Sin mullach a' ghàrraidh. Mar sin seo a' phlot mòr, a tha car rèidh, còmhnard. Agus tha seo a' tighinn a-mach agus seo far a bheil sinn an dùil craobhan a chur. Seadh. So, rud a bha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn airson far a bheil thu ag iarraidh glasraich, bha thusa a-mach air geadagan àrda mar gum biodh, raised beds a thogail. Aye. Sin a mholainn, agus cuir sin ceithir geadagan 's tha rotation agad an sin. So, carson a tha thu a' smaoineachadh ceithir leapannan? Ceithir a chionn agus gu bheil ceithir seòrsaichean de ghlasraich ann. An toiseach, tha buntàta. Agus gu math cudromach. Tha mi a' smaoineachadh gun cuir mi iad sin an sin, chionn sin am pìos as motha. Uill, dh'fheumadh tu an cur mun cuairt a h-uile bliadhna. Sin an rud. Chan urrainn dhut a chur san aon àite a h-uile bliadhna. Rotations. Seadh. Agus sin as coireach gu bheil thu ag iarraidh sgaradh. So, buntàta, tha freumhaichean agad, rudan coltach ri currain, biatas, rudan mar sin. Aha. Uinneanan. Agus an uair sin, tha pònair is peasair agad, còmhla. Aha. So an uair sin, rud sam bith a tha coltach ri càl. So, càl-flùir, you know, rud sam bith den t-seòrsa sin, tha thu ag iarraidh a bhith ann an aon àite, agus cuiridh tu mun cuairt iad. Is toil leam seo o chionn gu bheil plana agam a-nis. Aig mullach a' ghàrraidh tha mi dol a chur craobhan mheasain. Bidh am balla-cùil a' cuideachadh dhaibh a thaobh fasgadh agus bidh e a' glacadh teas na grèine. Cuiridh mi oisean air dòigh far am faod mi salad a chur. Aig a' bhalla chlì, cuiridh mi dearcan. Agus mar a tha Teàrlach a' moladh, aon leapa le peasairean, pònairean agus rudan measgaichte eile. Ri thaobh bidh buntàta agam. Tha mi a' smaoineachadh gum bi an t-àite beag seo cho feumail airson poitean agus àite-obrach. Bheireadh peasairean chaoraich rudeigin dathach gu h-ìseal. Leapaidh eile le stuth fraoichean innte, agus anns an leapaidh mu dheireadh bidh diofar sheòrsaichean de chàl. Aig a' bhonn chan eil tòrr ghrian a' bualadh ann, mar sin feuchaidh mi flùraichean is raineach is rudan brèagha eile. Dè seòrsa de timetable a th' agam? Feumaidh mi a bhith deiseil airson sìol a chur anns an dùbhlach. Bhiodh tu ag iarraidh a bhith deiseil leis an taigh-glainne, chanainn-sa, tràth san Fhaoilleach. Tha beagan ùine agad, ach bhiodh tu an uair sin ag iarraidh a bhith deiseil stuth a chur can anns a' Mhàrt, agus an uair sin, nuair a bhios iad mòr gu leòr, feumaidh tu an cur a-mach tron an latha, 's air ais a-staigh air an oidhche, agus a' fàs cleachdte ris, is an uair sin a' fàgail a-muigh air an oidhche, is an uair sin an cur. Ach bhiodh tu ag iarraidh glasraich a chur can sa Ghiblean agus sa Chèitean. So beagan ùine agad. Abair adhartas, tha mi a' faireachdainn tòrr nas fheàrr mu dheidhinn na tha romham. Chan eil ann a-nis ach a bhith ga dhèanamh. A' chiad cheum, feumaidh mi dèiligeadh ris an t-seann sead uabhasach a tha seo. So, dè th' againn na bhroinn? Ò. Cha chreid thu seo, ach there's an elephant in the room. Tha an gàrradh agam na bhùrach. Sgudal, tha e làn sgudal. Carson a bha duine sam bith a' cumail an stuth seo? Chan eil fhios agam an e mi fhìn a chuir seo ann, no cuideigin a bha a' fuireach ann romham. Ach bidh e math cuidhteas fhaighinn dhan stuth seo. Abair haul, nì seo a-nis. 'S e seo a-mhàin a tha mi a' dol a chumail, poitean, agus bidh iad gu deagh fheum, tha mi cinnteach. So an ath cheum, 's e cuidhteas fhaighinn dhan shed. Oh well, bha sin math. Tha an shed air falbh agus tha space air a chlìoradh a-mach airson an taigh-ghlainne. Nì seo a-nis, bha sin math, taing mhòr do mo charaid Coinneach airson mo chuideachadh, agus thug sinn air falbh, seall seo, an seo, air falbh an sgudal bhon a seo gu lèir cuideachd. So an ath rud, 's e am biast seo a tha sinn a' dol a thoirt air falbh. Abair diofar, gu h-àraidh nuair a chuimhnicheas mi air coltas sgriosail an àite beagan sheachdainean air ais. Tha e math plana a bhith agam, ged a tha an t-uabhas ri dhèanamh fhathast. Chan ann ri sealg Dracula a tha mi, ach raised beds. Tha mi air sleepers òrdachadh agus tha iad a' tighinn a-màireach airson na leapannan àrda a chruthachadh às a' phìos flat seo. Agus airson dìreach beachd a bhith agam càit a bheil iad a' dol, tha mi airson na stopan seo a chur a-staigh. Tha e gu bhith 180 a dh'fhaid agus tha ceithir ri dhol a-steach. 'S tha fhios nach eil grian a' deàrrsadh idir sìos gu h-ìseal an sin air sgàth 's cho àrd 's a tha an togalach. So, tha mi airson 's gum bi iad cho faisg air a' bhalla bheag seo 's a b' urrainn dhaibh a bhith. So, a' chiad fhear, a-staigh sinn. So, tha mi air a bhith a' leughadh tòrr mu dheidhinn leapannan àrda agus a bheil iad math, an fheum thu iad, no a bheil iad nas miosa, a bheil e nas fheàrr gun a bhith tro cladhach far a bheil thu a' beachd rudan às, agus air sgàth 's gu bheil an space agam caran beag, agus tha mi airson 's gum bi e ceart sgiobalta cuideachd. Chuir mi romham na leapannan a chur a-staigh, agus a rèir na bha Teàrlach ag ràdh rium mu dheidhinn a bhith a' fàs rudan ann an aon leapa, rudan eile sa leapa eile, can buntàta an sin, glasraich leithid brassicas agus broccolis is càl is eile an seo, peasairean is rudan mar sin an sin. Agus an uair sin dh'fhaodainn cycle a bhith agam gach bliadhna, agus bhith a' gluasad timcheall na leapannan. So, aye, tha e math faicinn cho mòr 's a tha iad gu bhith. Bidh aon an sin, aon eile an sin, an seo, agus air mo chùlaibh, bidh space agam coiseachd eatarra. Is bidh sin a' còrdadh rium, bidh e math faicinn mar a tha rudan a' tighinn air adhart, agus ciamar a bheil na biastagan ag ithe na duilleagan agam. No Seòras, cha tig thusa faisg orra nas motha le do chasan àrd, salachair. Nuair a bha mi a' fàs suas anns an Òban, bhiodh mo sheanair is mo sheanmhair, bha gàrradh aca, deagh leas, fàs glasraich is buntàta is rudan mar sin, agus bha iad math air, bha iad really math air. Agus bidh m' athair cuideachd, bidh esan a' cur buntàta, ach sin am fios a th' agamsa really, buntàta agus 's dòcha craobhan is rud no dhà, ach cha robh mi riamh a' cumail leas. Ged a tha ùidh agam ann, is bha ùidh riamh agam ann, 's toil leam a bhith a' coimhead air rudan a tha a' fàs, ach Le bhith a' dèanamh seo, tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi ag ionnsachadh, tha mi air tòrr leughadh a dhèanamh. Thòisich mi bruidhinn ri feadhainn a tha ri gàirnealaireachd cuideachd, agus tha sin math, 's e coimhearsnachd a th' ann, tha daoine gu math toilichte searradh am fios a th' aca, agus innse dhut dè dh'fheumas tu dhèanamh, agus nach eil nàdar air do chùlaibh nuair a tha thu a' cur sìol is rudan, tha iad ag iarraidh fàs agus tha nàdar còmhla riut, so 's cinnteach gun tig rudeigin a-mach às, ach, aye, tha mi an dùil gum fàsainn nas fheàrr air a seo, fhad 's a tha an ùine a' ruith. Tha Seòras air a bhith còmhla rium fad còrr is 10 bliadhna a-nis, agus bha sinn a' fuireach anns na h-eileanan ann am Brazil. Tha sinn air a bhith air feadh an t-saoghail còmhla, agus a-nise, tha sinn ag obair anns a' ghàrradh againn fhìn, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e nas toilichte an seo ann an Alba na bha e riamh ann an àite sam bith eile, ach gu bheil e ag ionndrainn ri tràighean Leòdhais uaireannan. Ach cò nach biodh? Rud eile a tha mi airson a dhèanamh, 's e seo a thoirt sìos. Agus 's e call a bhios sin, chionn tha mi ga chleachdadh airson sìtichean a thiormachadh uaireannan. Ach tha mi a' dol gan cumail agus ma tha space agus rùm gu leòr ann, cuiridh mi 's dòcha a dhà air ais. 'S e call a bhios ann, ach tha mi airson seo a dhèanamh an àite seo air na beagan làithean a tha freagarrach airson rudan a thiormachadh. Chì sinn ma tha na làithean sin nas freagarraiche air rudan fhàs. Rinn cuideigin job a bha math dha na pòlaichean seo a chur a-staigh. Tha rudeigin concrete an sin. Sin an adhbhar 's nach tig e a-mach gu furasta. Is tha tòrr clachan agus freumhaichean timcheall air cuideachd. Agus poiteagan. Oh, mo chreach. Cha robh càil a dhùil agam idir gum biodh seo air a chur cho domhainn 's cho teann 's a tha e. Chan eil e even airson tighinn a-mach fhathast. Ach an ath thuras nuair a thig na cameras, cha bhi na pòlaichean seo, chionn cumaidh mi orm. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin obair, obair sam bith ach obair gàrraidh. Tha thu a' tòiseachadh air rud agus chan eil fhios agad dè cho fada 's a tha e a' dol a thoirt. Agus uaireannan, tha na jobs beagan nas motha na bha thu an dùil. Nach eil? Tha mi a' faireachdainn ciontach chionn tha seo air a chur cho math 's nach robh cuideigin a chuir e ga iarraidh a-mach. Ach tha mise gad iarraidh a-mach agus tha thu a' dol a thighinn, nach eil? Tha mise a cheart cho rag ri na pòlaichean, agus mu dheireadh thall, shlaod mi às iad. Fear às dèidh fear le cladhach is saothair. Gàrradh-baile a tha seo, le leathad-cas agus aghaidh ris an àird a dheas. Mar sin tha e cianail cudromach dèiligeadh leis an talamh an toiseach. 'S e tha fa-near dhomh baraidean còmhnard a dhèanamh, a bheir dhomh barrachd talamh-àiteachais. Tha mi a' smaoineachadh gur e freumh eadhon a tha seo, ivy, agus tha e gu math làidir 's tha na freumhaichean a' fàs an seo agus fon bhalla. Cha mhòr nach eil e a' tighinn a-nis, fan am faic sinn. Oh! Oh, sin math, cha robh mi an dùil gun tig e a-mach cho furasta, seall sin a' dol fon a' bhalla. Oh, abair biast. 'S math cuidhteas fhaighinn dhan a sin. Chionn bha eagal orm gum fàsadh e a-rithist, seall, tha e buailteach sin a dhèanamh. Ach tha e gu deimhinne marbh a-nise, dhan sgudal. Tha sinn dìreach ann an àm airson na pìosan fiodha a tighinn gus na ceapaichean àrda a ruighinn. Tha an làraidh dìreach a' tighinn, 's tha mi a' dol a choinneachadh ris. Tha e gu bhith a' tighinn sìos an lane seo. Tha e gu math teann air sgàth na bins. Ach chan eil sgeul air fhathast. Càit a bheil e? So, the lorry, tha e dìreach a' tighinn, nach eil? Tha. Neach-cuideachaidh. Muscle power. Thèid e an sin. Tha mi an dòchas gum faigh e a-staigh. Tha iad an seo. Chan eil fhios agam an tig an stuth a-mach às ceart. Tha sin na sleepers agam an sin, agus poca mòr compost. Tha iad ann, cha tug sin fada, an duine beag leis a' forklift aige. Bha sinn ùine mhòr ag ullachadh an làrach airson iad seo a thighinn, ach a-nise tha mi a' smaoineachadh gum bi rud beag a bharrachd obair ri dhèanamh airson an cur gu ceart. Ach tha iad a' coimhead math dha-rìribh. So, am pìos mu dheireadh ri dhol a-steach. Tha seo car cugallach, ach bidh e ceart gu leòr, so tha mi dìreach a' toirt beagan den ùir a-mach à seo. Ok, an trip seo. Oh, tha sin perfect. Gu math sìmplidh airson a chumail ri chèile. Is tha e ag obrachadh glè mhath. Oh, agus na trì eile, agus an uair sin faodaidh sinn cardboard a chur an seo, agus an ùir às ùr a chur ann, agus fàg seo gus am bi mi deiseil airson planntadh. Tha iad math ge-tà, nach eil? Cha bhi feum agam air bùth an dèidh seo. Bidh mi ag ithe a h-uile dad a thig a-mach às a' ghàrradh. Sin am plana. Cut. An ath thuras sa ghàrradh, lìonaidh mi na ceapaichean àrda le feamainn agus ùir. Thèid mi a thadhal air fèill nam buntàta ann an Glaschu. Ciù mòr fada. Cuidichidh Alasdair Dòmhnallach à Uibhist a Tuath mi a' taghadh sìol bhuntàta. Cha bhi rùm agam airson a h-uile sgath seo. 'S fheàrr dhomh a dhol dhachaigh. Agus togaidh mi an taigh-ghlainne. Dh'fhaodadh sibh a ràdh gur e rud smashing a bh' ann. Mise agus glainne, saoil dè dh'fhaodadh a dhol ceàrr.